Ua si txog ntawm lub roob no na. Ces kuj thov sawv daws zam lub txim thiab na, hnub no ces tsis nco qab hais tias yuav tuaj ua si txog ntawm no thiab ces tsis nco qab coj tus koob thaij li thiab ces thaij tes tshee tshee los sawv daws lam saib na. Ces tam sim no peb los txog ntawm lub roob ua si Npoo Xua, lub roob zoo nkauj ib txhis thooj thooj lub qab ntuj no sawv daws twb pom pom lawm yom. Ces peb tsuas lug dhau kev ntawm no thiab ces kuv coj peb sawv daws lug saib ib pliag ua kev lom zem ua si ib pliag na yom. Ces sawv daws npaj siab peb sawv daws saib ib pliag ntsho los lub caij lub nyoog sawv daws txawm tias muaj hauj lwm lawm los seej tev los nrog kuv mus saib ib pliag me ntsis na. Zoo siab no yom. Quay vào đây chụp một kiểu ảnh xem nào. Ôi dồi ôi, đẹp quá. Thế này thì Tí mất phí 5.000. Hả? Tí chụp ảnh mất 5.000. 5.000 mà ôn nhé. Ôm chụp nhé. Quay, quay, quay hết vào đây xem nào, làm một kiểu nào. Ôi giời ơi. Koj kub kawg dub nciab tag kev. Hnub no ces peb tuaj txog ntawm no na, kuv coj nej sawv daws los saib, ub, paj zoo nkauj tshaj plaws. Yog tim yig tus neeg tsuas zoo lawm xwb ho, paj mas zoo tshaj plaws li na. Tam no ces coj nej tuaj txog ntawm paj na, ib co paj ciaj zoo nkauj tshaj plaws. Zoo nkauj kawg na, luag saib coob coob, luag tuaj coob coob kawg ua si lom zem twg yam li kawg cov me npauj npaim uas tuaj ntxov paj coob coob li na. Lub hnub tseem ci heev ua tsis tau los zoo pes tsawg. Hnub ci ci, ua li phaj tuaj tsis paub nyias luag ntxhw ne. Yog tsis txhob qi qhov muag mas, yuav tsum luag ntxhi mas thiaj li zoo nkauj thiaj zoo nraug pob. Yog mas, tsuas yuav tsum luag ntxhi luag ntxhi. Yog mas, kuv saib mej xij muag qi qi muag. Tuaj ncig ua si ntawm lub vaj paj Npoo Xua no na, ces ub, hmoov zoo thiab ntsib tus xub khab nrov nrov mej sawv daws pom pom no na, nyias tub tuaj thiab ces peb lom zem tshaj plaws li na, nyias ob niam txiv tuaj thiab, lom zem kawg li na. Tab tom no na. Kuv thaij thiab na. Ib ob peb. Zoo zoo nraug li no nkaus. Mas tshav ntuj tsis zoo nkaus. Zoo nkaus tias thaum hnub ntshiv ntshiv tham tias hnub qais qais. Mej mus tod los mej tsis txhob tig tshav ntuj ces zoo puab yawm. Txog txwv kuj tuaj tsis ua zoo nraug li, ua tias pov xov tuag li, ua li kuv txiv yeej nyeej caj nyeej. Tsis yog koj tsis pum hnub ntawd ci vim koj yam. Tiam sis yuav tsum ua yus tus tuab neeg bình thường ntawd kiag mas. Ua no ces zaj no dub, hnub tsis tias dub. Twb nrog poj niam ces yeej tsis rho tas txuj ci li na. Es koj tuaj ua mov vim ne. Tus nce hlo sau pw sau xwb yawm. Nyob zoo ob tug, neb thaij duab mus nyaj, thaij duab xwb mas. Wb tuaj mus txug sav lawm. Es koj mus, koj mus koj muaj peb mus peb mas. Muaj neeg mus, muaj neeg mus, muaj neeg mus lawm kuv mam nqug lug mej sawv daws saib saib ob niam haiv nyob haiv tom hauv. Puas tsis mus kav chaw peb mus peb. Kuv coj mej mus saib lub roob laj nyob tid thiab. Ntawm no na, zoo nkauj kawg. Kuv coj nej mus txog rau kuv mam li thaij na, mus coob coob tuaj ua si lom zem tshaj plaws li na. Coj nej tuaj txog no na, ze ze ntawm roob no xwb na. Ib txwm kuv tsis tau tuaj txog li thiab na, ces tam sim no kuv tuaj txog no na, nyuam yoov no na, lub roob liaj no tog lawv, naj tshaj lawv tuaj saib coob tag npaum kuas nyuam yeej thiab zoo nkauj thiab, zoo nkauj kawg li na. Naj tshaj xwb tuaj tuaj tiam sis mas tam sim no mas lub hnub nyob ze ze nram qab ntug no na, no na, mas nyias teb teb tshav ntuj tuaj ces nyias kuj pum txawv txawv thiab, tsis zoo nkauj pes tsawg lawm thiab ne. Ces tam sim kuv tuaj txog ntawm ze ze ntawm no ces kuv coj peb mus, thaum twg txog yuav nrag kuv mam li tsuj rau peb saib na, tab sis mus txog tuaj pem no saib mas lub zoo nkauj no, tiam sis mus txog mas tsis pom li ntawd thiab mas xyov nyias zoo li cas li thiab na. Zoo nkauj kawg, zoo nkauj kawg li no na. Muab tej tsev liaj no tos lawv tuaj saib tsis coob ces lawv kuj ua tej rooj tos thiab tej tsev no lawv ua chaw nyob zoo li no na. Vim muaj qhua coob heev ces lawv yuav tsum ua kom zoo zoo os. Tuaj txog ncua na, tuaj txog ncua ces kuj yoo no xwb na, ces tuaj txog ncua ntawm no puag ta kuv tuaj txog pem no xwb na. Tab tom ntawm no mas saib ntsoov tim saum lub roob paj, lawv coob coob nyob tim saum, coob kawg lawv tsis tuaj tim no, lawv nyob tim saum lub roob paj. Kuv ces kuv tuaj rau ntawm lub roob liaj no thiab na. Tej cov me nplej zoo kawg nkaus, hnab mas qaug lais xwb lauj. Lawv tsis tau sau thiab. Tuaj txog ces saib ces zoo li no xwb, tsis zoo li puag ta kuv tuaj txog tid na. Saib na, suam nrag laj no mas zoo nkauj kawg li na. Sawv daws tau pom dua, cov pom lawm ces kuv tsis xav saib lawm os, tab sis tshuav coob tsis tau pom dua thiab. Ces kuv tuaj thaij me ntsis no rau peb sawv daws saib na. Ua ob nyuag pub Hmoob dab dab tuag nyob ntawm no thiab. Ces pog Hmoob dab dab tuag nyob Nyab Laj teb na. Phem phem kawg no xwb na, tab sis muaj neeg coob nyiam coob thiab. Ub, tog lawv nyiam xav saib lug kuv saib hlo lub roob no muab lub hnub no tab tom tej no tuaj thiab mas muaj cov duab hnub thiab mas zoo nkauj tshaj plaws. Thiab tsis tas li tseem muaj cov thuv no sau thiab. Zoo nkauj heev na. Zoo nkauj kawg li na. Sau no los rau no mas nws ho ze ze no thiab xwb. Cas tsis xav tuaj na cov poj hnub Hmoob Nyab Laj. Cov nkim hwj no cov kws 200 nyiaj na, mas ntshe kab txias txias. Ob xyoo cov nplej kim kim no plab kab txias txias. Tim sau cov Hmoob nyob tim sau saib cov paj no nyob coob coob ua ib pawg lom zem sub sab, zem kawg sub tiag. Tab tom mus saib tag rov los ces ua theem taiv thiab ces sab kawg li na. Nce toj ces tsis taus li na, tu siab kawg li na. Tu siab tas li tiag lauj. Ua yus. Yog tseem nce pliag thiab tseem ntshe nrhiav pam lawm xwb na cov yawg na.